Mae yna 8 mlynedd ar hugain erbyn 2020 ers y Steddfod fod ddiwetha yng Ngheredigion 92 yn Aberystwyth. Mae'n dipyn o syndod i feddwl hynny i weid y gwir, sir sydd mor gefnogol i'r Steddfod Genedlaethol, gymaint o gardis yn y Steddfod Genedlaethol hyn yn Maldwyn, a dwi'n credu o siarad gyda gymaint o bobl o Geredigion, mae'n bwysig fod yr Eisteddfod yn cael y gwahoddiad a'r croeso nôl i Geredigion, a dwi'n gobeithio nawr o weithio gyda'r Cyngor Sir a awdurdodau'r Steddfod Genedlaethol fydd y slot yna o 2020 yn gallu cael ei gymryd gan Geredigion. Oes gennych chi ardal mewn golwg? Wel, be byddwn ni'n lyco gweld yw fod pob ardal yng Ngheredigion eisiau i'r Steddfod Genedlaethol i ddod i'w hardal nhw o Aberteifi lan i Aberystwyth lawr i Llambed, y Tregaron ac Aberaeron a Llandysul, a felly fod pawb yn mynd ati nawr yn lleol i feddwl am y tir sydd ar gael a beth gallen nhw gynnig i'r Steddfod Genedlaethol ac i'r Cyngor Sir. Felly dwi'n gobeithio bydd pobl nawr yn dilyn llwyddiant yr Eisteddfod yma, gweld y cyfle ar gyfer ei gynigen yng Ngheredigion ac yn mynd ati o ddifri nawr i chwilio am y safle ddelfrydol sydd yn cynnig Ceredigion fel cyfanwaith, ond wrth gwrs mae rhaid iddi fod rwle yn sefydlog yng Ngheredigion hefyd, a gewn ni weld beth ddaw o ran tir ac o ran diddordeb mewn cymuned yn lleol. Beth mae Eisteddfod yn cynnig i ardaloedd yng Nghymru? Wel, mae'r Steddfod yn dod â brwdfrydedd yna dros y Gymraeg yn lleol, a chymod mewn lle fel Ceredigion, le mae'r iaith wedi bod a'r canrannau sy'n siarad yr Gymraeg wedi bod yn ydwyno dros yr degawdau diwetha. Mae'n bwysig i ni beidio anghofio pwysigrwydd i ysgogi diddordeb yn y Gymraeg hyd yn oed yn yr ardaloedd mwyaf Cymraeg yng Nghymru. Ac felly mae'n dod â'r brwdfrydedd yna i dynnu pobl at ei gilydd dros y Gymraeg a gweithgareddau diwylliannol a chelfyddydol yn y Gymraeg, ond hefyd yn economaidd mae'n dod â'r cyfle bendigedig yma i ni fod yn ychwanegu at werth yr economi yng Ngheredigion. Mae yna fusnesau o Geredigion sydd yma ar faes y Steddfod yn masnachu yr wythnos yma. Mae nhw'n gweld gwerth o fynd at yr Eisteddfod. Mae'n bwysig i fusnesau yng Ngheredigion i weld y gwerth o'r Steddfod yn dod atyn nhw hefyd. So, felly, mae'r cyfuniad yna o'r diwylliant y Gymraeg a'r economi. Mae'n creu yr dimensiwn perffaith wedyn o fydd i Geredigion. Da chi wedi gwneud y cyhoeddiad yma heddi. Byddwch chi yn mynd at Gyngor Ceredigion yn bersonol i gynnal y drafodaeth yn bellach? Dwi'n awyddus nawr fod y Cyngor yn cymryd at yr arweiniad i sefydlu ac i sicrhau yr flwyddyn 2020 ac i gynnig tir hwyluso y drafodaeth yna rhwng yr awdurdodau yr Eisteddfod gyda tirfeddianwyr yng Ngheredigion fel gallwn ni roi'r pecyn at ei gilydd, a dwi'n gwybod o siarad gyda arweinwyr yr awdurdod lleol fod yna ddiddordeb mawr i wneud hynny, fod yna eisoes rhywfaint o waith wedi wneud. Nawr mae eisiau selio'r ddel yma ar gyfer 2020 i Geredigion.